El Hotel del Salto del Tequendama es conocido por su atmósfera enigmática y algunas leyendas que le han otorgado una reputación de ser un lugar asustante. Se dice que el hotel está habitado por espíritus de personas que se lanzaron desde el salto, lo que alimenta historias de encuentros paranormales y experiencias inquietantes. Durante años, el hotel estuvo cerrado y en estado de deterioro, lo que le dio un aire de desolación que a menudo se asocia con lugares embrujados. La ubicación, con su impresionante caída de agua y su belleza natural, crea un ambiente que puede resultar tanto fascinante como inquietante, especialmente al atardecer o en días nublados. Este hotel ha sido escenario de varias películas, cuentos y relatos de turistas han contribuido a la percepción del lugar como un sitio misterioso, amplificando su fama.